សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងរៀនតាក់ទងពីវីដេអូមួយអំពីសត្វនិយាយពីសត្វនេះភាសាអង់គ្លេសហៅថា animals part 1ភាគ1ហ្នឹងហើយសត្វហើយដាក់ភាគ1បាទហើយដំបូងនេះយើងតាក់ទងសត្វទូទៅទី1 ant នេះប្រែថាស្រមោចវិធាន bird សត្វបក្សីវិធាន bat ប្រចៀវស្គាល់ប្រចៀវទេបងប្អូនដូចជ្រឹងវិធាន bee ឃ្មុំមួយទៀត bear នៅខ្លាឃ្មុំបើ double e beer នោះ beer ស្រៈ beer មួយទៀត butterfly នោះមេអំបៅមួយទៀត ball frog ហ៊ីងបុកជើងមួយទៀតប៉ុន្តែខ្ញុំ search ចេញដាក់តែស្រៈ e បាទ ball frog ហ៊ីងសត្វហ៊ីងមួយទៀត buffalo ក្របីសត្វក្របីបងប្អូនគោមួយទៀត camel ហ្នឹងសត្វអូតហើយគេខ្លះអានថា camel ហ្នឹងបាទមួយ seaweed មួយទៀតអានប្រកបด้วย seaweed បានដូចគ្នាបាទសត្វសំពោចបាទមួយទៀត cat ឆ្មាម៉ែវយើងមួយទៀត cow cow គោមេមួយទៀតសត្វសាហាវ crocodile សត្វក្រពើបាទមួយទៀត crab ក្តាមcrab ក្តាមមួយទៀត cicada ហ្នឹងសត្វត្រីបាទមួយទៀត crow ហ្នឹងក្អែកបូល crow ក្អែកមួយទៀត cricket ចង្រិតយើងលីងញ៉ាំចង្រិតហ្នឹងបាទមួយទៀត centipede បាទក្អែបសត្វក្អែបជើងច្រើនបាទ centipede donkey មួយទៀត donkey សត្វលា donkey សត្វលាមួយទៀតនេះ dinosaur សត្វ dinosaur ហ្នឹងយើងស្គាល់ហើយសត្វដែលវាផុតពូជហើយ dolphin យើងធ្លាប់មើលរឿងត្រី dolphin បាទ dolphin មួយទៀត duck ទាកាបយើងមួយទៀត deer D double E R deer ក្តាន់ទៀត dog ឆ្កែមួយទៀត fly នេះបើកិរិយាសព្ទហោះឬហើរបើនាមរុយនេះសត្វរុយយើងអានេះ dove សត្វរលកញីឈ្មោលយើង dove
Đờ. Với tiết. Dragonfly. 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 Dragonfly nâng. Con tôm rủi. Dragonfly. Dragonfly. Con tôm rủi. Với tiết. Elephant. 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 Đầm rầy. Sát đầm rầy. Ní. Ankle. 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 Ấn trì. Sát ấn trì dưỡng. Một tiết. Egret. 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 Sát cọc. Có sát cọc ấy bằng ốn. Một tiết. Eel. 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 Ấn tung. Ấn tung luôn cọng đấy bạn. Ấn tung luôn cọng đấy. Một tiết. Earthworm. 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 Chân lên. Earthworm. Chân lên. Chân lên. Frog. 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 Anh ấy ai biết ăn frog. Frog bàn. Frog bàn. Frog. Frog. Đây cần trùng. Cần trùng. Sát cần trùng. Bây giờ cần trùng. Foal. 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 Con xe. Con xe. Và xe thăm anh nó. Horse. Và anh ấy foal. Con xe. Con xe. Đấy. Với tiết. Frog. Còn kém. Frog. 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 Còn kèm. Nó sang kèm. Với tiết. Firefly. Firefly. Này fire phường. Fly đấy họ. Firefly sát bừng bề. Mình phường họ đi. Firefly. Bừng bề. Bề dục plate đối ám. Firefly. Firefly. Anh ấy flea. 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 Flea bà chạy chạy. Flea. Chạy chạy. Một tiết fish. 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 Fish ní. Bà trải. Trải tù tấu. Một tiết God. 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 Bồ bè. Bồ bè. God. Bồ bè. Ghost. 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 Cái ngàn. Cái ngàn. Anh ấy. Jekyll. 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 Tóc cải. Jekyll. Tóc cải. Dùng tóc cải tạm thể hiện nữa. Nó Jekyll. Jekyll. Grasshopper. Grasshopper. Này grasshopper. Grasshopper. Còn đồm. Grasshopper. Mình grasshopper. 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 Còn đồm. Còn đồm. Grasshopper. Grasshopper. Này giraffe. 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 Sát co vẹn. Giraffe. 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 Sát co vẹn. Gorilla. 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 Sát xoa. Sát xoa thống. Tức là xoa ấu. Gorilla. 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 Horse. Chúng ta nói horse. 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 Hòn hiếp ra xe. Hòn hiếp ra xe. Và sẽ không đọc bằng vốn. Đó nó bànទទួលនៅពាក្យថ្មីតកតងនឹងសត្វបាទតកតងនឹងសត្វ animal ភាគ1ហើយរងចាំតនៅភាគបន្តទៀតបាទកុំភ្លេចចុច subscribe ផង channel គំឌិន daily អរគុណច្រើនបាទ